Burhaniye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin spor salonunun tamiri için öğretmenler seferber oldu. Velilerden ustalık bilenlerin de katkıda bulunduğu tamirat sırasında öğretmenler harç çıkardı, taş taşıdı. Arkadaşlarına teşekkür eden okul müdürü Ferhan Levent, el birliğiyle spor salonunun tadilatını yaptıklarını söyledi. Burhaniye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi idareci ve öğretmenleri el birliğiyle velilerimizi de işin içine katarak spor salonumuzun tadilatı işine giriştik. Öğrencilerimizin geleceği adına sporun çok önemli olduğunun bilincindeyiz ve sosyal faaliyete yönlenen öğrencilerimizin meslek lisesi öğrencileri olarak nasıl geleceğe daha iyi adım atabildiklerini, özgüvenlerini nasıl kazanabildiklerini tespit ettik. Bu aşamada spor salonumuzun tadilatına giriştik. Velilerimizin desteğiyle el birliğiyle bu işi tamamlamaya çalışıyoruz. Öğretmen ve veliler de spor salonunun öğrencilere kazandırılmasında katkıda bulunmak istediklerini söylediler. Burhaniye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Elektrik Elektronik Bölümü öğretmenleri olarak okulumuz spor salonunun yenilenmesinde biz de emeğimiz, katkımız bulunsun amacıyla cumartesi, pazar, hafta sonu bu çalışmalarda katkıda bulunmak istedik. Öğretmenin sadece sınıf içinde, ders içinde değil, her alanda var olduğunu göstermek adına buradayız. Okulumuzda sportif etkinliği daha çok arttırmak için spor salonumuzu yeniliyoruz. Bu alanda özellikle iletişim kurduğumuz öğrenci velilerimiz, inşaat alanında iyi olanları çağırdık. Onlarla ortak birlikte spor salonumuzu yeniliyoruz. Okulumuz daha güzel olsun diye geldik işte. Elimizden geleni yapıyoruz. Öğrencilerimizin geleceğine bir katkıda bulunmaktan çok gurur duyuyoruz. Öğrencilerimizin gerçekten bunlara ihtiyacı vardı. İnşallah onların geleceği bizim çalışmalarımızda daha güzel olacak.